Na kotlebu, na kotleba a zdravie. Tak na šport a na ženy a... Výmanie. A ešte raz na šport. Prečo piču a lebo to vyjme na X. Dobre, Jaro, ty hej. Neveríš? Tak ešte raz si na sebo na zdravie. Jo. Pri sa fakt, on to vypije ešte skôr než ja. Jebe. Jaro, ale čo budeme piť potom? No to je blázam, fuj. No zeme daj krv. Ja, tu máš brzdu. To nekameruj už. Tu máš brzdu. Tu máš brzdu napísané. Fuj! Vypnite to! Kokot som to jedal. Jedna to do piči. Vyrábame. Monza je prázdna. Celú flašku. Neukazuj mi to. Dosvali, dneska už nepijem. Dneska už nepijeme, lebo nemáme už čo. Ani ja si to vypije, to vidí moja mama, že som vyjebal pol litra na X, ty kokot, a domov nepustí rok. Chod do ryti do piči. Sadni do piči. Kotleba, drž piču, či kotla, či čo si. Komu ty chceš? Koľko ešte teraz cigareta na to. Luxus, previska stoka.